Hasteo sangrong salni simi watwi kwbang kheno phaimani nukjakha. Tini eba first salni dipor jora hasteni joto thairogono watwi wawi tongkha. Agini simino samung bwtang yago naharjak hasteni administration bodol. First salo montri okra Doctor Manik Saha kok thum thumnai rokni bwskango obo hai kheno kok samani nukjakha. Joto phaising twino naikolwi tongnani bagwi gosemung rwkha montri okra. Montri okra teibo saklaikha, hapharo twiwi kok sanani bagwi dakti kheno achuk laimung ringnai. Tei khaksa phaisingo khe Meteorological Center Agartala tangbedekni simi saklaikha, salthang hangkorni bisingo jotoni slai kwbang watwi wakha Jirania bwkha hasteo tei Gumoti hangkoro jotoni slai watwi phaikha Kakrabon amchaio. Disaster ম্যানেজমেন্টের যারা অফিসাররা আছে, তাদের সাথে আমি অলরেডি কথা হয়েছে ওদের সাথে, এবং এর মধ্যেই আমি আজকে কালকে একটা মিটিংও ডাকবো। এমনিতে মানে টেলিফোনিক্যালি plus in presence তাদেরকে ডেকেছিলাম, ওনাদেরকে বলেছি সব দিকে যেন নজর রাখে, এবং সেইভাবে ওনারা কাজ করছে। যেসব পরিবারগুলো ক্ষতিগ্রস্ত হবে, তাদের পক্ষে কি সরকার কতটুকু সাহায্য, ইয়ে যখন হবে তখন, এখন আগে বাড়িয়ে কি করে বলবো যে ক্ষতিগ্রস্ত হবে? সেটা আমরা গত বছরও আমরা সেইভাবে আমরা তার ব্যবস্থা নিয়েছি। যদি এরকম ঘটনা হয়, নিশ্চয়ই আমরা সেই ব্যবস্থা নেব। Bureau Report, Kok Khorang.